Svo þetta líka bara spurningum að nota tæki sem við eigum. Nota síma, flestir eiga þokkalegan síma með þokkalegri myndavél. Mjög, ég hef tekið miklu fleiri myndbönd sem á YouTube síðunni minni á síman minn heldur nokkuð tíman á einhverjar dýrar myndavélar. Þetta nefnilega oft spurning um að grípa augnablikið. Ef maður eitthvað staðar þar sem eitthvað áhugavert að geta þá tekið upp myndband af því og nýta svolítið einfaldleika símans. Það þarf ekkert alltaf að vera flókið. Það stæðsti gallin við síman hvað hljóðneminn næmur fyrir umhverfishljóðum eins og til dæmis vindi. Ég með þokkalega hljóðnema hérna í dag en hann líka með vindvörn. Ég var að prófa að heyri honum án vindvarnar. Þá heyrist allt í ekki eins vel í mér. Ég tala ekki mig við sníunum upp í vindin. Þannig að það skiptir máli að vita hvaða verkfæri við erum með. Það alveg hægt að vera með hljóðnema við þennan og tengja hann þannig að það virki þokkalega og vera með vindvörn á hljóðnemanum. Meira að segja litlum og ódurum hljóðnemum. Þannig að þetta oft bara spurning gera hlutin á einfaldan hátt. En nú það svolítið undir ykkur komið, viljið þið prófa að gera myndbönd? Ég mæli með því að þið byrjið bara einfalt. Það þarf ekki að búa til myndbönd heildstætt yfir heila önn eða heila bók eða neitt í þáttina. Það getið bara eitt lítið verkefni búið til myndbönd utan það, jafnir leiðbeiningar og fleira og sjáu þið svo hvað gerist. Hljóðið verður ekkert sérstakt þegar við notum næman hljóðnum eins og ég að nota núna og núna hef ég ekkert gert til þess að vinna í hljóðvistinni. Við þurfum að hugsa út í alls konar hljóð, bara hlutur eins og hávarir inniskor ef við vorum að hreyfa okkur þegar við vorum að taka upp, trufla. Það geta verið bakgrunnshljóð sem að trufla líka og þið heyri til dæmis, núna eru krakkarnir mínir að rífast eitthvað leikfang og þá heyrist ekkert sérstaklega vel hvað ég að segja. Þetta verður óbóðslega þreytt og leiðinlegt. Nú erum við komin á enda með þetta. Ég hef verið að nota alls konar hljóðnema í mismunandi hlutum námskeiðsins. Meðal annars þennan. Þessi góður að þýlitinu til að fer lítið fyrir honum. Ég get neftan bara hérna í skýrtuna hjá mér. Þrætt snúruna hérna inn á mig. Og svo ég sendi þannig að ég get verið með að þráðalaust eins og þið sáu þegar ég var að búa til upptökuklefan. En hann svona, hann ekki mjög næmur fyrir umhverfishljóðum því hann tekur svolítið bara það sem allt í kringum hann en ekkert það sem langt í burtu. En hljóðið ekki, það svona pínu skrítistundum en yfirleitt alveg í fínu lagi. Þannig að þegar ég í rými eins og hérna þar sem að ég ekki með búin að gera neitt til þess að bæta hljóðvistina, þá þessi nokkuð góður. Ég ætla að sýna ykkur annan og þetta ekki dýrir hljóðnemar. Þessi hérna að vísu ekki ókeypis þegar ég tek sendin með, en ef ég ætla að kaupa bara eitt svona hljóðnema eða þennan hérna, þá kosta þeir einhver stær í kringum eða innan við 10.000 krónur. Þessi ágætur líka, sérstaklega þegar hann nálagt. En leið og hann komið lengri í burtu, þá náttúrulega tekur hann ekki eins vel upp. Ég get náttúrulega hækka bara styrkin á hljóðinu, en þá ég líka hækka styrkin á öllum umhverfis hljóðunum sem eru í kring. Svo sem ekki mikil hérna núna, en ef ég úti til dæmis. Sama á við þennan hérna. Hann rosalega stefnuvirkur, þannig að hann tekur, ég get útilokað svolítið að hljóðum sem í kringum mig bara með því að snúa mikrofóninu þannig að hljóðin ekki beint fyrir framan hann, þá tekur það ekki eins. En leið og hljóðin eru fyrir aft, sem sagt, í áttina sem mikrofónin tekur, hann tekur í áttina til ykkar núna,
ef hann væri í sambandi að þá tekur hann upp ótrúlega mikið af umhverfishljóðum þannig að við þurfum, þegar við erum með svona næma og góða hljónema þá fáum við mjög skemmtilegt hljóð en það fylgjaði líka gallar þannig að þessir litlu einföldu hljónemar þeir eru oft bestir því að þeir eru ekki eins viðkvæmir fyrir einhverju svona auka vesenni en eins og ég hef oft sagt þetta ekki spurning að vera með bestu græjurnar þetta snýst meir að kunna á græjurnar sem við erum með ég ætla að láta fljóta núna í lokin örfáar klippur þar sem ég sýn ykkur þar sem ég í raun og veru að prófa eitt og annað en það ekki alveg að virka ég ætla bara sýn ykkur verulega vont hljóð því að ef maður prófar ekki og gerir ekki mistök þá lærir maður aldrei Nóta glærur, ég get verið að nota forrið í raun hvað sem ég get spilað í tölvur síðan nota ég stundum myndavélar eins og ég að gera í dag og stundum nota ég símanum þannig að það eru tækin, við þurfum ekkert flókin tæki við getum bara að nota svolítið þau tæki sem við Núna ætlum við að byrja að taka upp svona myndband Ég núna að nota hljóðneman í myndavélinni sjálfri Hann hljómar ekkert sérstaklega vel Og svona í lokin þá ætla ég að sýna ykkur hvað gerist bæði þegar þið sjáu það myndavélina og ég erfileikum með að fókusa því að lýsingin alveg vonlaus hérna Hún öll á bakgrunninum en ekki á mér En þið heyrið að ég Það heyri kannski ekki, en ég eiginlega að kvísla því ég búin að hækka hljóð upp úr öllu valdi á hljóðnemanum. Þannig að þegar ég fer að tala svona nokkuð eðlilega, þá klippir hljóðu það sem kallað Það verður of hátt, þannig að myndavélin nær ekki efstu tónunum því að þeir fara upp fyrir það sem hún getur. Og þetta getur gerst þegar við kunnum ekki alveg hvað við erum að gera. En ég ætla ekki að fara dýpra í það hér og við segjum þessu námskeiði loknum.